Tus tub Ncej Pob uas tau los yeej lub la vas Ballon d'Or los yog lub pob kub nyob rau xyoo 2021 no, nws twb tau raug tshaj tawm lawm. Lub phib thim uas tau tshaj tawm tus tub Ncej Pob uas tau los yeej lub pob kub nyob rau xyoo 2021 no tau tshaj tawm nyob rau hnub tim 29 lub 11 hlis, thaum lub sij hawm 7 moo tsaus ntuj, nyob rau hauv lub teb chaws France, lub nroog Paris, nyob rau hauv lub hoob lab qhov The Châtelet Theatre. Plaub tus tub Ncej Pob uas tau qhab nees siab tshaj plaws los ntawm txoj kev txiav txim los ntawm ib tsoom tub txiav txim sawv daws, nws muaj xws li nram qab no. Tus qhab nees tau thib plaub yog Karim Benzema, qhab nees ntawm nws yog 239 qhab nees. Tus thib peb yog Jorginho, qhab nees ntawm nws yog 460 qhab nees. Tus tau thib ob yog Robert Lewandowski, qhab nees ntawm nws yog 580 qhab nees. Thiab tus tau zeeg ib yog Lionel Messi, uas tau qhab nees yog 613 qhab nees. Yog li ntawd ib tsoom tub txiav txim thiaj li xaiv tus zeeg ib thiab zeeg ob uas tau qhab nees siab tshaj plaws no coj los txiav txim saib leej twg yuav yog tus yeej lub pob kub nyob rau xyoo no. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog mus saib seb leej twg ho yuav yog tus yeej tiag. Le vainqueur du 65e Ballon d'Or France Football est Lionel Messi. Quiero también decirle a Kuv zoo siab kawg nkaus uas tau los yeej nyob rau zaum no, thiab kuv xav hais rau Lewandowski hais tias koj yog tus uas tsim nyog tau lub Ballon d'Or no, rau qhov lub xyoo tas los txhua leej txhua tus yeej pom zoo hais tias koj yog tus yeej. Thiab kuv xav lawm tias tsim nyog tiag yuav tsum tau muab lub pob kub no rau koj, rau qhov hais tias koj yog tus tsim nyog uas yuav tau, thiab koj tsim nyog uas tau, thiab tsim nyog uas koj yeej nyob rau xyoo tas los lawm. Thiab kuv cia siab hais tias lawv yuav muab tau rau koj, thiab koj tsim nyog tau nws los yog koj li, vim rau qhov hais tias koj twb yog tus yeej lawm, twb vim yog tus kab mob COVID-19 es lawv thiaj tseem tsis tau muab rau koj. Tsim nyog tiag lawv yuav tsum tau xa tuaj rau koj. Lionel Messi txoj kev yeej nyob rau zaum no thiaj li ua rau nws cov pob kub tag nrho dhau los yog xya lub nkaus lawm, thiab nws yog tus tub ncaws pob uas tau cov pob kub no ntau zeeg ib nyob rau hauv ntiaj teb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho xav li cas xwb txog Messi txoj kev yeej nyob rau zaum no? Nej comment nyob rau qab no tau, es ua tsaug ntau rau nej sawv daws.